تعالى عن أهل بيت رسول الله أجمعين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح كافة آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأن لكل منهم والصحابة أجمعين ثم إلى أرواح سادتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وكافة الأسرار المبشرين بالجنة ثم إلى أرواح سيداتي حبابتي فاطمة الزهراء وسيداتي حبابتي خديجة الكبرى وسيداتي حبابتي عيسى الرضا وسيدنا حسن ومولانا الحسين وسيدنا حمزة العباس وسيدنا عبد الله بن العباس ثم إلى أرواح كافة أهل البدر وأهل الأحد وأهل الحديبية وجميع آل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله وأحباب رسول الله وذرية رسول الله ثم إلى أرواح سيدنا إمام علي زين العابدين وسيدنا إمام جعفر صادق وسيدنا إمام علي الهريدي وسيدنا إمام موسى الكاظم وسيدنا علي رضا وسيدنا محمد الناكب وسيدنا عيسى الناكب وسيدنا المهاجر إلى الله وإلى رسول أحمد بن عيسى وسيدنا عبيد الله بن أحمد بن عيسى وسيدنا علوي بن عبيد الله وسيدنا محمد بن علوي وسيدنا علوي بن محمد وسيدنا علي قلي قسم وسيدنا محمد صاحب مربد وسيدنا علي بن محمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الفاقه المقدم محمد بن علي كعلوي ووصولهم وفروعهم وجميع ساداتنا علي أبي علوي ثم إلى سيدنا الحبيب علوي الخير بن الفاقه وإخواته وسيدنا الحبيب علي بن علوي بن الفاقه وسيدنا الحبيب محمد مولى الدويلة وسيدنا المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن سجاب وسيدنا عمر المحضر وسيدنا الحبيب أبو بكر بن عبد الرحمن سجاب وسيدنا الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن سجاب وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم ثم إلى سيدنا الحبيب علي بن أبو بكر سكران وسيدنا الحبيب أحمد بن أبو بكر سكران وسيدنا الحبيب عبد الله بن أبو بكر سكران وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم ثم إلى سيدنا الحبيب أبو بكر الأدني والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله والحبيب عبد الله بن عبد الرحمن والحبيب سالم وسيدنا الحبيب أحمد بن علوي بجهدب ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد شهاب الدين والحبيب تبي بحر الوجود سيدنا شيخ أبو بكر بن سالم وآهه والحبيب آجل وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم وسيدنا الحبيب حسين بن شيخ أبو بكر بن سالم ثم إلى سيدنا الحبيب عبد الرحمن مولى أرس ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد بن محمد الحبسي مولى سيف ثم إلى سيدنا الحبيب يوسف بن عبد الحسني وسيدنا شيخ عمر بن محرمة والحبيب أحمد بن حسين والحبيب سالم بن أحمد بن حسين ثم إلى سيدنا قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن عاطس وشيخ علي بن عبد الله باب وأصولهم وفروعهم وسيدنا قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحدث إبراهيم وأصولهم وفروعهم وسيدنا الحبيب أحمد بن جن الحفظي ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد بن محمد الكاف ثم إلى سيدنا الإمام قطبي سمداني عبد القادر الجيلاني
وأصولهم وفروعهم أن الله يولي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد أتى القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأسفل وهم مقمحون وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم السيل فكذبوهما فأخذنا ثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة من يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت القوم يعلمون كما غفر لربي وجعلني من المقربين. وما أنزل على قومه بعدي إذ جئت السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم خالدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا قد أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كلوا لما جميع لدينا مهتدون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنة من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل يسلكون منه النهار إذا هم مسلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك التقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى نتعرض للحكيم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا تزيد النهار وكل في فلك يسبحون.
ويكن لهم أنا هبنا ذرية من الفلك المسحور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نسألهم فلا صريخ ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها مخبتين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا إن يشاء الله أنتم إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوقت إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا سيئة واحدة تأخذهم فهم يحسبون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور لهم من أحد ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا لمرقدنا هذا ما وعد الرحمن والمرسلون إن كانت إلا سيئة واحدة فإنهم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إنا أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يشتهون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم واضطجعتم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوا لهذا صراط مستقيم ولقد أضل بكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا به ولا يهتدون ومن نؤمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه وهي إذ هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما لها مالكون وذللناها لهم منها يأكلون منها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون ولا يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من قبل إذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها التي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق السماوات بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nasta'fiduka wa nasta'uduka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taitana. Allahumma ja'alna fika nabika wa amanika
وجوارك وإياك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وزعين وجبك ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جمعنا بالعافية وسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وإثنا من مصيبة الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كاذبا فلعلك باهئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الفاتحة لصاحب الرضي وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله
إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين نصرك الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين نصرك الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين نصرك الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير
يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة لله سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه وأصولهما وفروعهما وجميع العلوي ثم إلى أرواح ساداتنا صوفية المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغربها أن الله يؤلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة وبالخصوص إلى روح سيدنا قطب الإرشاد
وغافر العباد والبلاد بفضل الله بن علوي بن محمد الحدث صاحب رضي وأصوله وفروعه أن الله يولي درجاته في الجنة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤال ومقبول وصالحا السحن ظاهرا وباطنا وبأن الله يفعل الحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين المسلمين في البر والبحر أجمعين وبأن الله يسجبهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالم غانم محفوظ في خير وعافية لنا ولكم يا قادر بأن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله الله رضى الله ورسوله ويقضي جميع حاجتنا كلها ويكل أعمارنا في طاعة الله ورضاه ويدخلنا الجنة الفردوس بغير حساب ويمن علينا أجمعين بكمال حسن الختام إن عند نزول الإمام وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بحق سورة الفاتحة المعظمة وسبع مثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومؤتي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمسيحين في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجينا من النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم أجبنا ولا تنكسنا وأكرمنا ولا تهنا وأتينا ولا تحرمنا واردينا وارض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وآفنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وآفنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وآفنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا أمان الخائفين أمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Disehatkan badan kita, dipanjangkan umur kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dilancarkan rezeki kita, dilancarkan urusan dunia maupun urusan akhirat. Amin. Dan mudah-mudahan kelak kita dikumpulkan di surga bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Al-Fatihah bil qabul wa tamami kulli sur wal bulughi kulli ma'mum wa ila hadrati Rasul Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sirrul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السمية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية
اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Afdalul dzikri wa alam annahu la ilaha illallah hayyul mawjud. La ilaha illallah hayyul ma'bud. La ilaha illallah hayyul baqi. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة إلى سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى سيدنا الأستاذ الأعظم الفاتح المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن سقاف ثم إلى سلطان الملا الحبيب عبد الله بن أبو بكر الإدروس ثم إلى ركب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطار ثم إلى ركب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد الإبراهيم ثم إلى ركب الوجود الحبيب علي بن محمد الحفصي ووالدينا ووالديهم ثم إلى روح الحبيب محمد بن علي بن حسن بن طه بن يحيى ثم إلى روح الحبيب سالم الهندوان وحبيب عبد الرحمن بن أحمد الكاب وحبيب علوي بن سالم الهندوان وحبابا سرifah binti Segaf Asegaf وحبابا سرifah Aisyah binti Segaf Asegaf وحبيب عبد الرحمن بن محمد برقبة وحبيب حامد بن عبد الرحمن الكاب وحبيب Syarif Ansori bin Hamid Al-Gab وحبيب Abu Bakar bin Toha Segaf Waji Said Jarud Dahri bin Haji Said Agil Waji Syarifah Lailatun Nur binti Haji Said Agil wa Sayyidah Rahmawati binti Abdurrahman wa Masran bin Liwan wa Hajah Aslamiyah binti Hadi Jafar wa Sayyid Junaid bin Said Abdurrahman Asgab wa
Sarifah Azizah binti Said Ali Al-Atos, Said Alwi bin Said Hasan Al-Qab, wa Bujang bin Durani, wa Haji Anwar bin Haji Nurbik bin Arsin, wa Haji Mauliani binti Muhammad Husin bin Haji Badri, wa Haji Nur Sehan binti Haji Muara, wa Haji Sarkewi binti Haji Nurbik, wa Haji Timur Juhriah binti Haji Juhri bin Haji Durrahman, wa Haji Mulia binti Haji Bakri, wa Haji Rusniah binti Haji Juhri, wa Muhammad Jumri bin Haji Imran, wa Haji Sahrun bin Badrun, wa Haji Hiting Jaminur binti Haji Masoleh, wa Haji Mirhan bin Haji Hasim, wa Jahrah binti Sarif bin Haji Babul Hasan, wa Hasim bin Haji Basri, wa Haji Sarah binti Fulan, wa Kamas binti Fulan, wa Zali binti Adil, wa Mardiani binti Hamdi bin Kurdi, wa Zum'ah binti Hasim, wa Masnah binti Hasim, wa Abdul bin Hasim, wa Siti Khadijah binti Hasim, wa Haji Abdurrahman bin Fulan, wa Sinam binti Bujang, wa Durani bin Tamin, wa Darna bin Durani, wa Kuntur bin Durani, wa Haji Masnah binti Yunus, wa Diang Banta binti Ahmad, wa Udan bin Inab, wa Kaliri bin Muhammad, wa Hamzah binti Mato'im, wa Haji Muhammad Isran bin Kaliri, wa Haji Hamzah binti Udam, wa Andrus bin Udam, wa Rohani binti Haji Muhammad Isran, wa Sahrani bin Haji Muhammad Isran, wa Agus Yuhar Kasih bin Haji Muhammad Isran, wa Budawati binti Haji Muhammad Isran, wa Jangka bin Muhammad, wa Masra bin Muhammad, wa Aman bin Muhammad, Amu bin Muhammad, wa Anam Amud bin Muhammad, wa Bahrah binti Taksid, wa Haja Siti Bariyah binti Jamka, wa Siti Rufiah binti Jamka, wa Anang Bahruni bin Jamka, wa Anang Basruni bin Jamka, wa Darmakiyah binti Bastiar, wa Sina binti Bastiar, wa Sarawiyah binti Antas, wa Sama binti Tuban, wa Mahbuni bin Julkifli, wa Julkifli bin Sa'ad, wa Tabri bin Jatri, wa Saturiyah binti Ismail, wa Lamak bin Abdullah, wa Halimah binti Utsman, wa Kamariyah binti Lamak, wa Habibah binti Jabri, wa Badiah binti Dahlan bin Utsman, wa Asnawi bin Haji Anang bin Sadar, wa Haji Maslian binti Haji Abdul Sanad, wa Muhdar bin Latif, wa Lisda binti Muhdadi, wa Rusnawati binti Asnawi, wa Rabi'ah binti Dahlan, wa Haji Hamidah binti Haji Jamhari, wa Nursiah binti Dahlan, wa Zaliyah binti Dahlan, wa Muaddadi bin Muhdar, wa Nursihan binti Abdullah, wa Isran bin Kursani, wa Masniyah binti Sulaim, wa Utudar bin Barak, wa Nurfah binti Hasim, wa Sulaim bin Wasdiko, wa Bayah binti Haji Rahmat, wa Kursani bin Haji Rahmat, wa Haja Salasiyah binti Sahamin, wa Haji Muhammad Sarbini bin Abdullah, wa Mukli bin Darsi, wa Jariyah binti Nasri, wa Badri bin Sani, wa Tiara binti Ahad, wa Badrun bin Haludin, wa Muhammad bin Haludin, wa Nurdiansah bin Badrun, wa Giping bin Azi, wa Amr binti Fulan, wa Haludin bin Fulan, wa Sakrani bin Salihun, wa Alu binti Mayasin, wa Sarah binti Sakrani, wa Kastan binti Sakrani, wa Jasarna binti Sakrani, wa Masriyah binti Sakrani, wa Sarqawi bin Sakrani, wa Samsi bin Haji Tarsi, wa Haja Masjum binti Haji Nasri, wa Muhammad bin Samsi, wa Arna binti Samsi, wa Galuh binti Samsi, wa Rusli bin Kurdi, wa Hamzah binti Amran, wa Zabila binti Jahri, wa Haji Abdul Ghaffar bin Haji Abdul Jalil, wa Haji Ahmad Bawiyan binti Haji Abdul Jalil, wa Nurul Fata bin Haji Abdul Ghaffar, wa Sulastri binti Latif, wa Mariatin binti Fulan, wa Mudanun bin Fulan, wa Ghazali Rahman bin Sani, wa Siti Fatimah binti Sani, wa Sani bin Lasa, wa Ramsyah binti Asad, wa Ali Umar bin Abdullah, wa Haji Hairi bin Lamak, wa Haji Ruhani binti Darham, wa Siti Aisyah binti Anang Diman, wa Haji Marduki bin Ijam, wa Haji Asyah binti Haji Abdul Ghani, wa Haji Aini bin Haji Muhammad Isa, wa Nur Hasanah binti Asnawi, wa Sahrin bin Muhammad, wa Arsyah binti Tabri, wa Husin bin Usuf, wa Haji Farhan bin Haji Hudari, wa Nuriyah binti Maksam, wa Nurmah binti Haji Taif, wa Sayyidah Helmiah binti Masrani, wa Ilham Afilian Syah bin Badrun, wa Salamah binti Karim, wa Sainah binti Jantra, wa Hajah Aisyah binti Haji Harul, wa Aniyah Khadijah binti Husin, wa Jainal Fahmi bin Muhammad Aini, wa Zumali bin Anang Bibin, wa Basirah binti Haji Muara, wa Sibah binti Haji Muara, wa Kasum binti Haji Muara, wa Nurhayati binti Mansah, wa Tasnim binti Dugani,
wa Ismail bin Muhammad Soleh wa Haja Masrumi binti Kardi wa Tirahma binti Dirja wa Nurdiana binti Mansah wa Masrumi binti Giping wa Unyu bin Marhat wa Bustania binti Unyu wa Masidah binti Ibrahim wa Ade Fitrian Afani bin Haji Fairuji Afani wa Asnai bin Diris wa Mulyadi bin Asnawi Kurdi bin Nur Hasan wa Haja Galuh binti Sakrani wa Jalani bin Kandar wa Bahrani bin Ijab wa Masniyah binti Ijab wa Fitriyah binti Kadri wa Nia binti Amur wa Salihun bin Jakaria wa Jakaria bin Fulan wa Iman bin Yamin wa Bangsawan bin Bakar wa Maryamah bin Abdul Ghani wa Abdullah bin Muqsin wa Hajah Robaniyah binti Ilun wa Haji Sahran bin Haji Jaskan wa Sita binti Sahar wa Husin bin Manan wa Masdiam binti Idis wa Kiran bin Tamin wa Saluh binti Inuh wa Muhammad Tabri binti Jamaliyah wa Sakir bin Martu wa Haja Masiyah binti Sahamin wa Abdul Hanafiyah bin Inasdain wa Basuki Abbas bin Aran wa Sufyan bin Ihrab wa Hirab bin Haji Nasri wa Harun bin Haji Nasri wa Tukatil bin Haji Nasri wa Nur Hasanah binti Mayasin wa Haji Diris bin Mayasin wa Hajah Galuh binti Fulan wa Haji Nasri bin Fulan wa Ijab bin Ijuh wa Ami Sulas Dini binti Tamat Martawijaya wa Tarsam Samsuri bin Sandi Wuria wa Siti Praktini binti Hadi Soleh wa Sudaryanto bin Hadi Soleh wa Siti Dia Sulandari binti Hadi Soleh wa Joko Damar Wiranto bin Hadi Soleh wa Agus Arianto bin Salimin wa Dahroji bin Tamat Martawijaya wa Jasmi binti Tamat Martawijaya wa Tumi binti Kromo Sumito wa Tumiyam binti Kromo Sumito wa Fatma Sulano bin Karto Prawiro wa Rohana binti Muhammad Yusran wa Arbiyah binti Jalani wa Haji Marhat bin Haji Nasri wa Umi Hani binti Limi wa Anugrah Putra Suhaya bin Suhaya wa Haji Kasman bin Ali wa Hajah Melati binti Gapuri wa Hajah Masnun binti Bulan wa Halimah binti Sarif bin Haji Babul Hasan wa bil khusus wal Habib Muhammad bin Ali bin Hasan bin Tuham Yahya wa walidina wa walidihim wa amwatina wa amwatihim min ahlil jannah. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qaranahu minal Qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma qalayna ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilah wa barakatan samilah ila hadrati habibina wa safina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was solihin wa sahabati wat tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifina wal mukhlisina wa jami'il mujahidina fi sabilillahi rabbil alamin wa malaikatil muqarrabin khususan ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani summa ila arwahi jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masarikil ardi wa maghribiha bahriha wa bahriha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman.
إيمان ومن فتنة الشيطان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم إحسانك القديم يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا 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 وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم يا ربنا تعرفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على الذي أشرفنا فتوب علينا توبة تغسل كل هوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وشائر الإعلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نجا بكل سول بالمصطفى الرسول نجا بكل سول بالمصطفى الرسول نجا بكل سول صلى وسلم ربي عليه أفضل الحب وآله وصحبه عيدان تسسوم والحمد لله في الباد والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi fi kulli lahzatin abadan madada ni'amullahi wa ibdali. Allahumma inna nas'aluka fahuman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin. Allahumma aqnina bil ilmi wa jayyana bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa zammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, yang kita muliakan al-mukarram, para alim ulama, para asatidah, bapak-bapak, ibu-ibu yang Allah hormati dan Allah muliakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala
yang telah melimpahkan rahmatnya kepada kita semua, dan kita bersyukur dapat berkumpul di majelis ini dengan nikmat kesehatan, nikmat iman maupun nikmat panjang umur yang masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya yang mulia. Amin amin ya rabbal alamin. Malam ini kita akan membahas tentang bab al-ain as-sadisah fi al-islam baina al-ilham wa hida al-jin. Artinya indra keenam dalam Islam antara firasat dan tipu daya jin. Jadi indra keenam secara umum banyak orang penasaran dengan fenomena indra keenam. Jadi kemampuan ini sering digambarkan sebagai sebuah kelebihan istimewa, bahkan seseorang bisa tunduk karena keterjangkauan orang tersebut. Maksudnya kelebihan orang tersebut. Nah, jadi seseorang itu seolah-olah bisa melihat, bahkan mereka juga mengaku mampu merasakan kejadian di masa depan. Ayo. Jadi hampir mirip kayak Dajjal. Dajjal itu kan diberi keistimewaan oleh Allah untuk menyesatkan manusia dengan fitnah, dengan ilmunya. Jadi hampir mirip. Jadi bagaimana pandangan Islam tentang indra keenam tersebut? Sebenarnya hal tersebut memang nyata, hanya sebuah hayalan dan tipu daya. Pada dasarnya Islam sebagai agama yang sempurna memberikan panduan jelas semua tentang persoalan hidup. Bahkan jawaban yang kekeliruan kita di dunia ini sudah dijawab oleh Al-Quran dan Sunnah. Jadi kita harus memahami konsep indra keenam secara umum. Kita ini kadang melihat hal-hal kayak itu lalu padahal kita ini kebodohan kita ingin ramalkan sebuah sugih ya nih, misalkan ada 3 hari lagi sugih kan, ada sih sugihan, tapi tetap aja percaya. Nah, jadi kenapa kita jadi percaya? Karena keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kurang kuat. Makanya kita mudah digoyahkan oleh hal-hal yang kadang bermanfaat. Jadi indra keenam itu adalah kemampuan persepsi di luar panca indera. Contohnya seperti orang itu bisa melihat jin, melihat hal-hal gaib, dan ada pula yang mengaku bisa berkomunikasi dengan arwah yang sudah meninggal. Itu pertama dulu. Banyak loh, melihat benda sorangan. Padahal kalau secara kita berakal, siapa yang benda? Ya orang, aku bendernya, duitnya habis, bendernya maka karing bibir. Jadi kita menilainya dengan kacamata syariat, sebab hal berkaitan erat dengan akidah atau keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan kita kepada Allah ini goyah akhirnya dengan hal-hal maka itu. Dan pandangan para ulama tidak menolak keberadaan hal gaib. Memang hal gaib kita harus mengimani. Kita beriman kepada hal-hal yang gaib, tapi bukan mengikuti. Beriman dengan mengikuti itu beda. Kalau beriman sebatas mempercayai,
Kalau mengikuti salah jalan, mengikuti itu kan artinya kita kemana aja ikuti. Namun mereka membaginya ke dalam beberapa kategori. Jadi tidak semua kemampuan supranatural berasal dari sumber yang sama. Dan dengan demikian penting kita harus memahami dasarnya. Adapun yang pertama, firasat. Jadi firasat tajam seorang mukmin itu, ketajaman ini terhadap seseorang yang ternyata berniat buruk. Jadi kita ini melihat seseorang nih, firasat kita ini, oh ini orang berprasangka buruk, berbuat buruk kepada kita. Kebetulan dilanjur itu sesuai dengan firasat tersebut. Pastinya memang hendak dijahati orang tersebut, melihat merasa kayak itu, oh jujur ngalu aja prasangka terus kepada orang, padahal itu sudah setan yang mempengaruhi dan menjalankan semua hal-hal yang menjerumuskan kita. Ada juga keistimewaan dari karomah. Karomah kejadian luar biasa yang Allah berikan, yang terjadi pada para waliullah dan hamba-hamba yang soleh. Tujuannya bukan untuk pamer atau mencari sensasi. Sebaliknya karomah hadir untuk meneguhkan keimanan atau menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Contoh karomah tercatat dalam Al-Qur'an, misalkan Maryam binti Imran menerima makanan langsung dari sisi Allah Subhanahu wa taala, padahal ia berada di mihrab yang terkunci. Bahkan pemilik karomah itu sendiri seringkali tidak menyadarinya karena terjadi tanpa dipelajari. Adapun yang ketiga, istidraj dan bantuan jin. Jadi orang-orang kayak itu istidraj itu ya kayak tadi, firasatnya ini melihat orang hendak menjahati aku. Kebetulan itu sesuai dengan pikirannya tadi memang terjadi, maka diistidraj oleh Allah. Yang pertama. Yang kedua, maka itu bantuan jin. Jadi bantuan jin ini di dunia ini kita diturutkannya aja. Iya, hendak apa diturutkannya. Tapi bila ia sakratul maut, ini yang berkuasa harus ikut dengan jin. Jadi pilihan kita di dunia ini, bila memang kita menghendaki masuk neraka, berkulnya gila kita. Bila kita memang hendak masuk surga, kayak apa? Jangan menggawi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sisi gelap yang harus diwaspadai, orang yang mempunyai kemampuan indera keenam ini ternyata berasal dari bantuan jin dan setan. Seseorang bisa melakukan perjanjian dengan jin, sebagai imbalannya jin ini memberikan informasi apa aja yang ia kehendaki. Jadi praktek ini jelas termasuk perbuatan syirik dan sangat dilarang dalam Islam. Terlebih lagi ada pula konsep istidraj adalah pemberian nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjerumuskan kita hamba. Jadi hamba Allahnya hendak dijerumuskan, maka diistidrajlah dengan perihal-perihal yang kada kekaruan. Biasanya ini terjadi pada orang yang ahli maksiat. Akibatnya ia merasa hebat dengan kemampuannya, padahal Allah sedang menangguhkan ajab baginya. Jadi ditangguhkan ajab, siapa ditangguhkan? Sama penangguhan penahanan, keliaran di luar itu penangguhan penahanan, Pak. Pada saat tiba dijemput masuk pulang, itulah.
yang namanya ditangguhkan nih, seluruh apa-apa ujian yang menyangkut dirinya disingkirkan dulu untuk penangguhan tersebut. Pas sudah batas waktu yang ditentukan terjadi, nah Allah pada pintu taubat ditutup, segala ampunan ditutup, maka habis semuanya, tidak tersisa. Jadi bahaya terbesar dari indra keenam ini tergelincir pada syirik. Syirik adalah dosa yang tidak terampuni. Hal ini karena meyakini ada selain Allah. Itu kan meyakini selain Allah kan? Kita nih sudah tahu, misalkan duit hilang, telepon kepada orang kayak itu. Ya, sendagaan pastinya. Lalu kita yang pertama yang dihindarkan itu orangnya menyambat orang dekat ya. Itu sangat prasangka buruk kan? Siapa orang terdekat, lalu kita berpikir, lalu kita sambati orang-orang terdekat tersebut. Itu prasangka buruk. Makanya yang sudah hilang itu berarti habis rezekinya. Itu kita kembalikan. Jadi kita menakut-nakan ini, itu sudah kesalahan kita. Artinya ada seseorang yang selain Allah tadi. Jadi ulama terkemuka sering mengingatkan tentang hal ini, dan beliau berkata, seseorang mengaku mengetahui hal gaib, jadi ia melampaui batasan sebagai hamba. Hal gaib mutlak hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Jika ada bisikan atau penglihatan uji dengan Al-Quran dan Sunnah, seringkali itu adalah tipu daya setan. Jadi di dunia ini lengkap menambah setan dan berkeliaran aja. Bila kita baik-baik aja hajarnya. Nah, bila kita sudah bina menyimpang, ditinggalkan. Dihantarkannya dulu sampai inya hendak bertobat, hanya setan itu pulang muncul. Jadi kalau setan ini kada diadakan, mungkin Allah Subhanahu wa taala kada menciptakan neraka. Ya kalau kita ini yang paling berat ini yang mengganggu setan. Kalau gangguan manusia mungkin masih kau kita hindari, tapi kalau gangguan setan luar biasa. Jadi kita sebagai seorang muslim, bagaimana seharusnya menyikapi? Kita harus fokus pada ibadah, perkuat iman dan takwa pada Allah Subhanahu wa taala. Bukan mencari kemampuan aneh atau mencari yang kedada. Itu sama mencari yang kedada. Yang kedada dicari. Memang panjang sebenarnya perjalanan hidupnya. Butuh artinya ini syaratnya. Padahal dengan syarat tadi kita banyak habis sudah. Sekali timbul nih kada sesuai lawan syarat yang dikeluarkan. Jangannya masuk surga dengan syarat 1 miliar misalkan seekor orang pun kada mencari bukan dia kada masuk surga, mencari apa? Nah, jadi kita banyak di dunia ini berpaham aja lagi, bila yang sudah akal kita kada main, maka kita tercebur. Jadi kita melihat sesuatu itu akalnya harus berfungsi. Buat apa Allah Subhanahu wa taala memberi akal kada main? Ya. Jadi berpegang pada syariat, jadikan Al-Quran dan Sunnah sebagai satu-satunya panduan hidup, dan harus waspada, tipu daya, jangan mudah percaya pada orang yang mengaku punya indra keenam. Selama seseorang itu masih berstatus hamba, dewa pun ada, apalagi hamba. Bila berstatus hamba mengaku artinya bisi kemampuan, itu sangat mustahil.
Nah harus kita akal kita bermain ini berarti nih memang diperuntukkan untuk merusak. Itu kan seharusnya kita. Jadi kesimpulannya pandangan Islam tentang indera keenam sangat jelas dan terperinci. Islam mengakui adanya firasat bagi orang mukmin dan karomah bagi para wali Allah Subhanahu wa taala. Dan keduanya adalah anugerah murni dari Allah, akan tetapi Islam dengan tegas melarang keras kemampuan dari bantuan jin atau sihir karena bisa menjerumuskan pada dosa syirik. Pian tahu nggak, syirik ini kalau dijabarkan, syirik yang paling sering kita lakukan apa? Kesombongan itu syirik. Kalau syirik namun menduakan Allah itu kan sudah jelas. Jadi syirik yang kecil dengan syirik besar itu kan menduakan Allah. Yang kecil ini nah. Bilanya kada aku ya, nah itu sombong loh. Makanya ini tadi artinya statusnya masih hamba. Jadi tugas kita menjaga akidah dan berpegang teguh pada ajaran yang lurus. Tapi kembali kepada kita seorang. Kedadanya kok biar hendak dicabut ke neraka udah ngumpat ke mungkin loh. Nah, rugi kita di dunia nyamannya kadang juga. Di akhirat masuk ke neraka. Jadi kededa, maka sudah disebutkan oleh Rasulullah bahwa di dunia ini nerakanya bagi umat muslim makin beriman makin diuji. Itu sudah paham kita bahwa di dunia ini apa-apa kalau Allah Subhanahu wa taala menguji kita, maka bersabarlah. Itu hak Allah atas diri kita. Kita ini haur hendak meminta hak kita aja kepada Allah. Tapi hak-hak Allah yang belum kita tunaikan ini kita tidak. Makanya menjauhkan yang kada disenangi oleh Allah itu dijauhi, ini didekati. Jadi kayak apa doa-doa kita hendak dikabulkan atau dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita yang berhadir di malam ini atau berhadir di majelis ini mendapatkan rahmat dari Allah, rahmat dan hidayah barokah dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan di surga bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya.